alamabhelo ngwezondo khubona oqunto amafunda bezithono ndandla kuphakanyiswa ngovapho mnoma nontshanga sodibandlela kabayidibindlela bade badibendlela ngalo suku namhlanje is Wednesday 6 July 2022. Wednesday ke lusuku lwamagqabi namaxolo, usuku lwencambu, suku apho siphatha khona imihlaba, siphatha izinto zokunyanga, sithaki kodwa Wednesday. Namhlanje siphethe umhlaba wase-preschool. Masilungise sicacisele ndikwenzela uba sithi siqhube kube kucaca uba sithetha ngantoni. Sithetha ngomhlaba wesikolo sabantwana bangekaqali ugrade 1. Asithethi ngekrishi le kamama uBhele ohlala pha uMambhele onabantwana abathathu abagcinela. Asithetha ngesikolo esiyi-building yomane kuvukelwa ngabantwana kuthixo godukwe not umzi womntu, because lo mhlaba sithetha ngawo sithetha ngomhlaba oyi-energy yabantwana abaze esikolweni, not umhlaba wakwabani ubani who happen to have a preschool kwigarage yakho kwabo, because ayizusincedisa ngoku into yoba siyofuna umhlaba wase-preschool silande ii-energies zakwamambhele. Yayiva ke ngoku sithetha ngomhlaba we-preschool ke mntana omhle, lena i-formal. Phambi koba singene ke kuwo umhlaba wase-preschool siyayitshayelela ngelithi wena mntu ofuna uyifunda le mihlaba, ikhona iVusilanga Academy apho sifundisa khona ngazo zonke ezi zinto zokunyanga. Sizayitshayelela futhi sithi what you'll notice into yokubana izinto zokunyanga, when we discuss animals, zikhona izilwanyana esizifunayo for isithunzi, isikhundla, ukoyikwa, ukuthandwa, intlahla. Sithetha ngezilwanyana. Emihlabeni similar, ukhona umhlaba ukuba woyikwe xa usebenzisa umhlaba ole ndawo, uthandwe, yonke nje laa nto yenziwa ngamayeza. The same applies xa sithetha ngamanzi. Akhona amanzi akwenza uba woyikwe, amanzi enza uba uthandwe, amanzi for into zebusiness, yonke nje laa nto. If uyazilandela ezi ndlela zisebenza ngayo ezinto zendalo, uthi naxa uxuba ke masintona wenza nje into zoba mawuthandwe, uyazi uba ngamafutha antoni azawuncedisa uba uthandwe, ngamanzi akumila kuni azawuncedisa uthandwe, zeziphi ii-plants kanye izityalo kanye imithi ezakuncedisa uba uthandwe. Iyakuncedisa ke into ubungene kuyo iVusilanga Academy form yaphayana ku vusilanga.co.za, uye kule ndawo ithi about us and the academy. Phelele ke intshumayelo lwasentabeni singene kuwo umba okanye umxholo wanamhlanje. Wenza ntoni lo mhlaba wase-preschool? Ngumhlaba omhle lona mntana omhle, ngumhlaba wendawo yabantwana aba-innocent, abantwana abangekazi kwanto nje ngezi zinto zenu. Ngabantwana aba, umntana uyinto ethandekayo nje generally. Uba ungumntu ongabathandiyo abantwana, ikhona into nge-energy yakho. Naxa abantwana bengakuthandi, ikhona into nge-energy yakho. When we use imihlaba, we've discussed mosibana siyisebenzisela ntoni imihlaba. Sisebenzisa umhlaba because you want to tap into i-energy yaloo ndawo. When we spoke about umhlaba waserenkini, sithi sifuna la energy yaserenkini, sifuna la energy okakuphithizela. Sayichaza ke ngoba siwawuguqula la mhlaba, siwenze ube yinto eyenza enye into. Siwuguqula ngamayeza, siwuguqula ngendlela ezithile. Nalona wase-preschool sifuna la energy yala ndawo okuwo umhlaba lo. Sithi xa sesiwufumene lo mhlaba, ukuba sifuna uguqula siwuguqule. Masingene ke kuyo le lo mhlaba wase-preschool ukuba wenzani. Unumber 1, umhlaba wase-preschool uyasebenza kuwe wena mntu othi uyoxoxa ityala. What people used to do sisakhula phambili phaya abantu abekhohlakele, bekusithiwa xa usiya ecourt ufuneka kufunyanwe isikali somntana uhlambele kuso, so that yathi xa kujonga umantyi abone usana, abone i-innocence. Yayekwa laa nto because bubusathane, laa nto ayinamva ayinamphambili. Sebenzisa ke wena i-energy yomhlaba wase-preschool kwezo zinto uzisebenzisayo. Ubufuna uyazi ke bazayisebenzisa kwiinto zofutha, bazayisebenzisa naxa besenze ezo ziphondo kufakwe chatha. Umhlaba uyacengwa, kuyacelelwa, uvele ufike njengebhakethi 20 kg ukhe ngemihlakulo kwindlela ethathwa ngayo imihlaba. Kanshwantshwathwa ke because awuzufika ucaba uzothatha umhlaba apha, kwindlela ethathwa ngayo kushwantshwathwe ke kucengwe lo mhlaba uthathwe kutsho uba siyowenzani lo mhlaba. Njeba namayeza nje xa esokombiwa ayacelelwa, kushiwo izinto ezishiwayo ehlathini kucelwa amayeza uba mawusebenze. So wena mntu ke othi ufuna uya ecourt uyawucelela lo mhlaba, okanye ukuba uye kumntu osebenza ngayo imihlaba uzawufika ukhona lo mhlaba akufakele ungadanga wabe wena uyaziyela. Wena mntu othi uya kwi-interview ufuna uthandwa phaa ngaba bantu bathi xa bekujonga babone this innocent soul,
lo mntu ufanelekile ukuba abe phakathi kwabo. Bathi xa bekujongile babone umntu ongenazono zifanela nje nobhele uya kuncedisa ke laa mhlaba wase-preschool usebenzise kwizinto oziphathayo xa usiya phi khona phayana kuyo i-interview. Ingapheleli apho le nto, iyaphinda le nto ibe ngumathithibala mani into yomhlaba wase-preschool bawusebenzisa kwizinto zokuthithibalisa. Ukuthithibalisa ke kuzindidi, ungakwazi wena mntu othi ufuna ukuthitha, masiyithethe icace le nto, izibambelelo, because lo mhlaba ungumhlaba owenza isibambelelo nje kwawona, ungumhlaba owululamisayo, kuba kaloku that innocence lena that is still under control, yalawulwa le nto, chama ngoku, lala ngoku, vuka ngoku, hamba ngoku, yitya ngoku, ithi ngoku, unxityisa uthweni, uyayibona moswena unguloo mntu. So xa ufuna usebenzisa komnye umntu khanda umathithibala ngawo lo mhlaba wase-preschool, utsho ngaloo mathithibala wakho. Lo mhlaba ke xa kuthiwa wenza umathithibala kufana naxa usebenzisa apha kwakho eyadini, usebenzisa namayeza akho, kuthi into xa zingenile apha mabe zizinto that will be under your span, under your control. Ingathi into xa ingena apha ingene kuphathe, mayingene ibe yile nto ilawulayo, phuma moya omdaka, jika moya omdaka, bonke abathi xa bengena apha mabathi, so that kwenzeke le nto ifunwa nguwe. Lo mhlaba uyayenza loo nto, uyathithibalisa lo mhlaba, uguqula izinto lo mhlaba, kuba ngumhlaba wase-preschool. Iphinde le nto naxa ungumntu ozifunela uwozawoza, mawungene kule venkile yakho, abantu bafike bamamele wena xa befika kule ndawo. Iyayibona isafana lamathithibala, yasebenza ke lo mhlaba. Chaziwe le nto ubana wena mntu othi mhlawumbi uneshishini apho ufuna abantu bangakubuzi yonke into le, phantsi usebenzise elinye igama, ufuna abantu bakubuze, utyatyiwe, ubuzwa apha kule bhizinesi yakho, ufuna uba uzimele egeqe kule nto, uthethe wedwa apha. Umzekelo, wena une-tavern, ufuna xa befika etavern, xa uthi mka wena yithi ngoku, uyayibona laa nto, uyasebenza laa mhlaba. Kubalulekile ke xa usithi ufuna usebenzisa kwindawo enjengetavern. Itavern ingo-high energy, mntanomhle. We'll talk about i-energy yasetavern mhlawumbi in the recent future, sithethe ngayo laa energy yasetavern. If ufuna usebenzisa lo mhlaba wase-preschool, you need ukuba uwuthake, not indaba odlala, uwuthake, hayi uwuthake mntanomhle, to an extent ubana ungade mhlawumbi kunyanzeleke uba uwuthake, udibanise nomhlaba webhari elawulekayo. Yabona ezi bhari zotata ubani bana banezisu ezikhulu, abafika apha ebharini banganxoli, nomculo uthwele ezantsi, indawo ubona uba noko apha kukho inzolo nocwangco apha, udibanise nawo laa mhlaba, because le energy yase-preschool nasetavern zizawuxesha kakubi, futhi izawukoyiswa le yase-preschool. Funa xa ufuna wena abantu abazongxila apha kwakho beve wena, uthake laa mhlaba, uwuthake futhi, mhlawumbi ungade uthake nomhlaba wecawe, uyayibona, so that u-elevate lona wase-preschool, so that ube namandla kunalo ufuna kule ndawo ufuna ukusebenzisa kuyo. Uyaphinda ke lo mhlaba nawe wena mntu othi ufuna uphatha abantu, sebenzise lo mhlaba, uyawuguqula ke ngoku lo mhlaba kule ndawo uphethe kuyo. Abantu mababone umzali, ibona laa nto yase-preschool, ngumzali, ungumisi omkhulu wena wale ndawo, kumanyelwa wena xa ungenayo emnyango, kuthiwe khwasu kumiwe ngeenyawo, kuthiwa good morning sir, how are you? Yabona laa nto yase-preschool, ube ngumntu ophetheyo, opresent, othi xa ithetha, xa usithi makuthule, kube kucwangco, kube kwinzolo kule ndawo. Bathi naxa becinga ukukutoyitoyela, babone uba simqala ngaphi ubhele, babekho abazawujika. Ukuyibona mos into yabantwana, khona ohleli nje ufuna uxela abanye, khona uhleli nje uyoxela, kubekho abangafuni uxelwa, ibe yiloo chaos. Wena ulungiselela lena yakho imeko ngawo lo mhlaba, ngokuba ube yindoda ephethe abantu kule ndawo, indoda emanyelwayo, eyoyikwayo in a nice way. E-preschool umistress bayamoyika, kodwa ke bayamthanda. Ibona laa nto itshoyo, akanasithinzi, unesithunzi. Ulandeleke elo gama, ngamagama esiwasebenzisayo xa sesithetha ngamayeza phaa kwiVusilanga Academy. Nguwo ke lo mhlaba, wena mntu othi ufuna ukuba nebandla,
ufuna le cawa kokwenu ibe icawe xa usithi umntu makeze nawo wonke umvuzo wakhe, kungatyiwa kwakhe, angazibhatali izikweliti zakwakhe, kulanjwe kwakhe uthi makakuthathele i-TV yakwakhe ayithathe. You might have seen kula mabandla ufumanisa uba umntu sephangelela icawa, basebenzisa amayeza athile ahamba namathambo namafutha ezilwanyana, bathwele aba bantu. Wena uthi ufuna ukwenza into yokumila kunjana kodwa engekho kwii-extremes, uzisebenzela wena umhlaba wase-preschool. Nantso ke into ebesiyiphethe umhlaba wase-preschool. Jikeleza ke mntana omntu ukhangela i-preschool efanelekileyo ehambelana nalo msindo wakho, uyozifunela umhlaba ngendlela ecocekileyo, ungamoshi camago.